Hello everyone, welcome back again. The lesson of this script you are going to still continue to study about the ask and answer questions. 3. Ask and answer questions 3. ถามและตอบคำถาม3ถามและตอบคำถาม3 Are you ready? If you are ready, let us go and see the detail of this lesson.And then practice by yourself as much as you can. Let us go and see. The question: Do you like doing the cleaning? Do you like doing the cleaning? เจ้ามักทำความสะอาดบ่เจ้ามักทำความสะอาดบ่ Let us see the answer. The answer: Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยมักทำความสะอาดเจ้าคอยมักทำความสะอาด Another answer: I often do the cleaning. I often do the cleaning. คอยมักทำความสะอาดอยู่เสมอคอยมักทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆ Next question: Do you know anybody who likes cleaning? Do you know anybody who likes cleaning?เจ้าฮู้บ่ว่าแม่นไผมักทำความสะอาดเจ้าฮู้บ่ว่าแม่นไผมักทำความสะอาด See the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยฮู้เจ้าคอยฮู้ Next answer. My son likes cleaning. My son likes cleaning. ลูกชายของคอยมักทำความสะอาดลูกชายของคอยมักทำความสะอาด Next question: Does your husband ever do ironing? Does your husband ever do ironing? ผัวของเจ้าเคยรีดเครื่องบ่ผัวของเจ้าเคยรีดเครื่องบ่ Let us see the answer. Yes, he does. Yes, he does. เจ้าลาวเฮ็ดเจ้าลาวเฮ็ด Another answer: He likes ironing by himself. He likes ironing by himself. เรามักรีดเครื่องด้วยตัวเองเรามักรีดเครื่องด้วยตัวเอง Next question: How often do you work in the garden? How often do you work in the garden? เจ้าเฮ็ดเวียกในสวนเรื่อยๆส่ำใดเจ้าเฮ็ดเวียกในสวนเรื่อยๆส่ำใด Let's see the answer. I always work in the garden. I always work in the garden. คอยเฮ็ดเวียกอยู่สวนเสมอคอยเฮ็ดเวียกอยู่สวนเรื่อยๆ Next question: Who unloads the dishwasher? Who unloads the dishwasher? ผู้ใดเอาเครื่องล้างจานออกผู้ใดเอาเครื่องล้างจานออก Let us see the answer. My brother-in-law. My brother-in-law. อ้ายหรือน้องเขยของข้อยอ้ายหรือน้องเขยของข้อย Next question: Does your daughter ever make her bed? Does your daughter ever make her bed? ลูกสาวของเจ้าเคยเมียนบอนนอนของเราบ่ลูกสาวของเจ้าเคยเมียนบอนนอนของเราบ่ Let us see the answer. Yes, she does. Yes, she does. เจ้าเหล่าเมียนบอนเจ้าเหล่าเมียนบอน And another question, another answer, if you would like to give more information, like she usually makes her bed. She usually makes her bed. เหล่าเมียนบอนของเราเป็นปกติเหล่าเมียนบอนนอนของเราเป็นปกติ Next question: Do you tidy up every day? Do you tidy up every day? เจ้าเฮ็ดความสะอาดทุกๆมื้อบ่เจ้าเฮ็ดความสะอาดทุกๆมื้อบ่
Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยทำความสะอาด เจ้าคอยทำความสะอาด Another answer, you can say, I always tidy up every day. I always tidy up every day. คอยทำความสะอาดทุกๆมื้อ คอยทำความสะอาดทุกๆมื้อ Next question. Do you study English every evening? Do you study English every evening? เจ้าเรียนภาษาอังกฤษทุกๆตอนแลงบ่ เจ้าเรียนภาษาอังกฤษทุกๆตอนแลงบ่ Let us see the answer. Yes, I do. Yes, I do. เจ้าคอยเรียน เจ้าคอยเรียน Another answer, I usually study English by myself. I usually study English by myself. ปกติแล้วคอยเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง ปกติแล้วคอยเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง Next question. Who watches television the most in your family? Who watches television the most in your family? ให้เบิ่งโทรทัศน์หลายที่สุดในครอบครัวของเจ้า ให้เบิ่งโทรทัศน์หลายที่สุดในครอบครัวของเจ้า Let us see the answer. My son and my daughter. My son and my daughter. ลูกชายและลูกสาวของข้อย ลูกชายและลูกสาวของข้อย Next question. Do you listen to the radio in your car? Do you listen to the radio in your car? เจ้าฟังวิทยุอยู่ในรถของเจ้าบ่ เจ้าฟังวิทยุอยู่ในรถของเจ้าบ่ Let's see the answer. No, I do not. No, I do not. บ่ค่อยบ่ฟัง บ่ค่อยบ่ฟัง Another answer. I do not have a car. I do not have a car. ค่อยบ่มีรถใหญ่ ค่อยบ่มีรถใหญ่ This video and this lesson break here. See you the next video, the next lesson. Thank you very much for all of you who have the subscribed and followed on my videos on YouTube page, Messenger, Facebook, especially. But after that, I have copied the link from YouTube and sent to you to encourage me create the new lesson and the new video for you. Many thanks again.